Jasa perbaikan cat ulang tembok biar cantik lebarannya Bunda Ayo. Ditanya. Mundur kena mantan, maju istri orang. Ya Tuhan, jalan mana yang harus ku tempuh? Lo. Enggak bahaya dah. Awas. Pasukan senyap diam, melumpuhkan, bergerak, mematikan cowok. Ngecat. Kenopinya ya? Iya. Oh, enggak apa-apa, enggak usah itu. Enggak usah. Nggak usah kenapa? Iya, enggak usah. Itu hancur. Ya enggak apa-apa. Lanjut, oke. Saya ngecat di perumahan Regensi nih. Ngecat rumahnya, perbaikan cat. Perbaikan ngecat nih, sama perbaikan atap bocor. Perbaikan cat dinding biar lebarannya cantik nih. Yuk, yang mau ingin perbaikan cat murah nih, promo nih. Nah ini tukang cat di dalam. Tukang cat rapihan andalan nih.